My name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions on BL and GL content, mostly from Asian countries, but sometimes from other countries. And today we're watching Not Me episode 6. And I'm sorry I don't have a 15-minute lecture for you at the beginning, because I actually had a job interview this week for a kind of lawyerish job. So I hadn't had time to prepare. I know I said I would read up on antitrust laws and copyright law and monopoly in Thailand, but yeah, I didn't have time. I'm so sorry. But that was what they were going through last time from the law perspective. Antitrust laws, monopoly, and kind of touching into copyright law. And these are, when you work as a lawyer, these are like antitrust law or anti-cooperation, competition law and stuff like that, is like a separate work field. There are lawyers who work their entire lives just with that and nothing else, because as we have this globalization happening, you kind of need to know what in every country what are the different laws, because every country, every region has their own. I mean, I think Thailand is part of the CIS, right? And I don't know if they have their like antitrust laws that is for that, like the EU has, because we have like antitrust laws that are for the entire EU, and then we have antitrust laws in Sweden that's just, specifically for Sweden. And I don't know if Thailand has the same. I know they have this loosely based EU, not kind of EU thing going on. But I don't know. I don't know if they have this inner market thing that we have. And yeah, copyright law, you probably know that there are tons of lawyers working with just copyright law, because that has the same problem. Today you're not releasing anything just for one market, you're releasing it on a global scale. But copyright law isn't the same all around the world. There are different copyright laws in different countries. So when you release on a global scale, you have to know, is this legal on a global scale? And then you have to, know all of these countries' copyright laws. And that in itself needs like expertise. It takes years, like years, to become an expert. And there are lawyers who work their entire life with just that. Nothing else. Nothing else. Just that. And yeah, that is not my expertise. As I said in the end of last episode, I have worked in government as a government official, and I worked with healthcare law and school law and government law, like, are we allowed to make this decision, or should this decision be taken in a different level in government, and so on. Those kind of laws. So I haven't worked on the civil side. The job interview is actually for a private company, so that's gonna be super different for me if I get a job, because it's not in government. So yeah, but there are two kind of different lawyers, if you don't know, and I think that's the same in almost all countries. There are lawyers who work with like law that is around the government, and then there are lawyers who work with civil cases, like, murder trials and copyright law, all of that. Yes, and those are called civil lawyers, and we are called like other things. So yeah, I said I wasn't gonna have a 15-minute lecture, but you still got something. I guess. So yeah,
I will maybe try to read up on antitrust laws and, put something up. Maybe as an extra little talk about, or maybe next episode. I don't know. I haven't decided yet, but I will do that if you want me to. Because I'm actually pretty interested as well. So yeah. But I'm gonna dive right in. The episode kind of started airing 15 minutes ago, so I'm a little bit behind, but I got a life. And I talked to you afterwards. Yeah, I remember he was kidnapped, and I think it was Sean and Graham that kidnapped him, but I could be wrong. Could be like anybody else, but that's what I thought last time. Because I think Graham fed White something that Black normally wouldn't eat. Sean. But okay, so Sean is also kidnapped. So I'm guessing it isn't Sean and Graham. มึงค่อยๆขยับมานะแล้วก็มาแก้มัดให้กูเร็วดิไอ้แบ็คเร็วดิเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะถ้ามึงขยับอีกนิดนึงอะนะหัวมึงเละแน่และแก๊งพวกมึงอะมีใครอีกพูดมากูบอกให้มึงพูดPrisoner's dilemma again ว่าพวกมึงจะไปโรงงานกันน่ะเพราะฉะนั้นกูไม่เชื่อ I can talk about that in the end if you want กูให้โอกาส I will probably ก่อนที่มึงจะไม่ได้พูดอีกอย่าทำเพื่อนกูงั้นกูทำมึงอย่าถ้ามึงไม่อยากให้เพื่อนมึงตายนะกูจะให้โอกาสมึงแค่นับ3 1 This is definitely prisoner's dilemma 2มีอีก3 คนมึงว่าไงนะหยกแกมกุมภาเจ้าของอู่เฮ้ย Yeah, it was them. It was them. มึงขายเพื่อนได้ไงวะมึงทำแบบนี้ได้ไงขอบใจมากพวกมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ But I นี่ mean, พวกมึงรวมหัวกันหลอกกูเหรอกูไม่ได้หลอกกูแค่ทดสอบมึงทดสอบ yeah, ที่อะไรอะทดสอบว่ามึงไม่เหมาะกับภารกิจนี้ไง yeah. มึงจะพาพวกเราไปตายกันหมด รู้ตัวเปล่าที่กูทำก็เพราะกูช่วยมึงชีวิตมึงมีค่ามากกว่าที่มึงคิดนะ But once again, I'm a bit confused. I mean, education in Russia isn't that bad. He has probably read international relations or political science. He should know what prisoner's dilemma is. That's part of game theory. That's part of... If he wants to become a diplomat, that's like the basic of the basics. Sometimes this series, I mean, it's pretty good at the law stuff, but it's missing all the other parts, and it drives me nuts sometimes. So yeah, I'm gonna explain Prisoner's Dilemma for you at the end, I promise, if you don't know what it is. Because, yeah, he should know what that is. Seriously. ดื่มหน่อยจะได้ใจเย็นต้องทำขนาดนี้เลยวะเฮีย Yeah. ไอชอนมันขอให้กูสร้างแบบทดสอบอะที่เหลือพวกมึงก็คุยกันเองแล้วกัน
They all know he's มึง not ก็รู้ him. นี่ว่าที่เราจะเข้าไปบุกโรงงานมันอันตรายอะถ้าพวกเราโดนจับแล้วเปิดเผยตัวขึ้นมามึงคิดว่าจะเป็นไงวะก็ดีกว่าพวกมึงตายไปนะตายไปแบบทุกคนไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นใครอะแล้วตอนที่มึงมาเตียวบ้านกูมึงจะถามนู่นถามนี่ทำไมวะตกลงจุดยืนคืออะไรกูแค่อยากแน่ใจว่าสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำอะมันมีความชอบธรรมในสายตาของคนทั่วไปหรือเปล่าไม่ใช่แค่ทำไปเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่ชอบไอ้ทวีแล้วไปป่วนมันทำแบบเนี้ยไม่มีทางได้แนวร่วมจากสังคมเลยถ้าเราไม่แม่นในหลักการ He has a point, but กูว่าไอ้แบ็คเริ่มพูดถูกแล้วว่ะไอ้สิ่งที่เราจะไปทำอะถ้าพวกเราแต่พุ่งไปข้างหน้าบางทีไม่อาจจะชิบหายกว่าเดิมก็ได้กูอยากให้ไอ้แบ็คกลับมาทำงานกับเราอะที่มึงพูดก็ไม่ผิดไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูกกูโอเคนะที่มึงช่วยกูแต่งานนี้มันเสี่ยงมากมึงจะพะวงไม่ได้ถ้าเกิดมีใครโดนจับขึ้นมา yeah. แผนของมึงคืออะไรวะทำไมต้องทำขนาดเนี้ยเราจะบุกไปที่โรงงานเครื่องดื่มของมันแล้วใส่สารปนเปื้อนลงไปฮะแล้วมันจะไม่อันตรายเหรอมึงฟังกูให้จบก่อนดิสารที่เราใส่มันคือสารขมมันแค่ทำให้เครื่องดื่มมีรสชาติขมเฉยๆไม่ได้เป็นอันตรายพอคนดื่มเข้าไปแล้วรสชาติมันแย่จะได้มีกระแสแบรนด์สินค้าในโรงงานของมันแล้วตอนที่มึงทำแผนเนี่ยมึงไม่ถามกูก่อนวะก็มึงยกสิทธิ์ให้กูแล้วที่กูต้องทดสอบมึงเพราะนี่คือแผนของกูไม่อยากให้มันพลาดพวกเราเป็นคนทำสังคมก็ต้องตั้งคำถามอยู่แล้วปะกูไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะมองเราว่ายังไงทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกที่เราเกลียดขอบเขตมึงอยู่ตรงไหนวะชอนคนอย่างมึงเนี่ยนะจะมาสอนกูเรื่องขอบเขตงั้นกูจะบอกให้มึงฟังนะถ้ากูต้องตายเพื่อแลกกับชีวิตมันกูก็ยอมกูจะมาเคลียร์ให้จบอะไรวะเนี่ยหลังๆมึงไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยนะ Well, he's not. ไม่เหมือนแบ็คที่กูรู้จักคนเราเวลาเปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยนแต่ก่อนกูอาจจะคิดอีกอย่างแต่ตอนเนี้ยกูเห็นภาพกว้างมากขึ้นกูกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วว่ะจะสว่างขึ้นแบบนี้เหรอมึงจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะแต่อย่าพากูออกจากขบวนเพราะว่ากูคิดไม่เหมือนมึงก็พอที่กูทำแบบเนี้ยกูไม่ได้อยากผลักมึงออกไปกูแค่อยากมั่นใจเฉยๆว่ามึงยังเหมือนเดิมแค่นั้นแหละมึงฟังนะไอ้ชอนแต่ก่อนเนี่ยกูจะบ้าดีเดือดขนาดไหนแต่ว่าตอนเนี้ยกูคิดถึงความเป็นความตายมากกว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เดินไปด้วยกันมันไปได้ไกลกว่านะเว้ยตั้งแต่เมื่อไหร่วะที่มึงคิดว่าชีวิตมึงเนี่ยสำคัญกว่าอุดมการณ์ที่มึงเชื่อมึงบอกกูหน่อยดิอะไรที่ทำให้มึงเปลี่ยน Well, he almost died. He could use that excuse, I guess. หรือว่าคราวนั้นที่มึงใกล้ตายใช่ไหมมึงมั่นใจเหรอว่าการยอมตายเพื่อยืนยันสิ่งที่มึงเชื่อเป็นเรื่องที่ถูก Well, sometimes, yes. กูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะมึงข้ามทางม้าลายไม่มองซ้ายมองขวาเพราะมึงเชื่อว่ามึงกำลังทำสิ่งที่ถูกมึงไม่สนใจเลยว่ารถเขาจะเบรกไหมแต่จู่ๆรถชนมึงตายทีเนี้ยชีวิตมึงจะพิสูจน์อะไรได้วะจะมีใครรู้บ้างว่าสิ่งที่มึงทำทั้งหมดอะเพื่อยืนยันสิ่งที่ถูกต้องว่ารถต้องจอดให้คนข้ามถนนตามกฎหมายมีแต่คนเขาจะมาด่ามึงว่ามึงข้ามถนนไม่ดูรถแล้วมึงจะปล่อยให้พวกมันทำผิดๆแบบเนี้ยเหรอสังคมแม่งชินกันหมดแล้วแค่เรื่องเล็กๆแค่ทางม้าลายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรตั้งหลายอย่าง
กฎหมายที่อ่อนไป ผู้บังคับใช้ที่เพิกเฉย การออกแบบถนนสามัญสำนึก วินัยจราจร จะมีสักกี่คนวะที่เขาเห็นการตายของมึงแล้วก็เห็นปัญหาพวกเนี้ยทีเนี้ยมึงคิดได้ยังอะว่าการตายของมึงอะจะมีประโยชน์อะไรมึงไม่เข้าใจหรอก ว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับกูขนาดไหน กูรอโอกาสนี้มานานมาก ต่อให้กูต้องแลกอ่ะกูก็ยอม กูไม่ได้มาขัดขวางเรื่องที่มึงจะไปแก้แค้นในทวี แต่กูอยากให้มึงคิดรอบคอบรอบด้านกว่านี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของมึง โฟกัสแค่แผลของกูก็พอ Yeah. มึงฟังกูอยู่หรือเปล่าไอชอนที่กูพูดทั้งหมดนี้มึงไม่ฟังเลยเหรอ ฟังอยู่ อยู่นิ่ง กูฟังอยู่ ๆอย่ามาเล่นกับหัวกู Like, y'all, did you forget this is a BL? ฟังอยู่จ้า หนักชิบหาย I think he passed out. Yep. One more wine, one more whiskey. We just kept the car in park and dim the headlights so we see the stars. Let them tell us where we should start. And I'm scared as hell because there's no way to know how this goes. But I can't help but say I promise to give you my all. But it might break me. It might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. I won't let you down. But it might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. It might break me. He's having another nightmare. คดีนี้นะครับเป็นคดีวิสามันฆาตกรรมปกติแล้วเนี่ยจะชันสูตรโดยเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนิติเวชและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีนี้ยังไงเนี่ยผมก็จะหาทางช่วยพวกคุณให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ดูจากแนวโน้มแล้วเหมือนกับว่าตำรวจจะทำเกินกว่าเหตุนะครับแต่เรื่องหลักฐานยาเสพติดนี่ดูเหมือนว่าสามีของคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนนะฮะ Yeah. แต่ฉันไม่เชื่อ เขาไม่มีทางทำแบบนั้น ผมคิดว่าถ้าคุณจะสู้คดียาเสพติดเนี่ยนะครับ โอกาสชนะนี่ค่อนข้างยากครับ คือผมแนะนำว่าสู้ไปในแนวทางที่ผมบอกจะดีกว่านะครับ ใครยิงพ่อผม น้องอย่ามาเซาซีพี่นะ พวกเดียวกันใช่ปะนี่ช่วยผมไปน้องให้ข้าบอกกูบอกมาดิรีบบอกมาให้ข้าบอกกูใจเย็นๆบอกมาให้ข้าบอกกูชอนมึงไม่สบายปะเนี่ย No. ชอน Well, yeah, kinda sick, but not the way you think.อะไรของมึงเนี่ย เอาแขนมาสอดอยู่ที่คอกูทำไมอ่ะ มึงน่ะดึงแขนกูไป กูเนี่ยนะจะดึงแขนมึง Yeah. แขนกูไปสอดบนคอมึงเองมั้ง โอ๊ย อะไรของมึง เป็นไร
ขาดแคลเซียมเหรอไง แขนกูชาเพราะมึงนี่แหละ ตกลงกูทำอะไรวะเมื่อคืน You were having a nightmare. มันฝันอะไรสักอย่างอะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น กอดกูแน่นเลย Are you embarrassed now? จะไม่ถามกูหน่อยเหรอว่ากูฝันว่าอะไร ไม่อะถ้ามึงอยากเล่ามึงก็เล่าไปละ True. ถ้ารอบหน้ากูฝันอีกอะมึงก็ถีบให้กูตื่นเลยแล้วกัน แขนมึงจะได้ไม่ต้องมาสอดอยู่ที่คอกูอีก Hey, be nice. ลุกไป โอ๊ย เตรียมตัวได้แล้ว โอ้ยเตรียมอะไรอะ โรงงานคืนนี้ไง Oh, is he still in? ลุก I thought he was out นี่ after อะไร yesterday. นะ เฮ้ย ลุกได้แล้ว นี่คือไอเตชิต มือขวาของไอทวี มันเป็นคนคอยเก็บกวาดให้ทวีทุกเรื่อง ประมาทมันไม่ได้ มันทำได้ทุกอย่าง ถ้ามันเจอเรา เราโดนเก็บแน่ พวกมึงจำหน้ามันไว้ ส่วนโรงงานที่เราจะไปเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือโกดังสินค้า ส่วนที่ 2 คือสายการผลิต หยก แกม พวกมึง 2 คนไปที่โกดังสินค้า ปีนเข้าทางนี้ ผ่านสวน ผ่านบ่อดักไขมัน เข้าทางประตูหลัง มึงจะใช้วิธีอะไรก็ได้ คอยป่วนประสาทมัน ให้รปภ.กับคนงานของมันทุกคนเข้ามาอยู่ในนี้ I mean, the fact that White's father isn't like turning the entire place upside down because he hasn't been to work for ไปที่สายพานริม ages. สุด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน หลังจากนั้นมึงตามท่อส่งเครื่องดื่มไปเรื่อยๆ มึงจะเจอแท้งผสม มึงปีนขึ้นไป แล้วก็เทสารขมทั้งหมดลงไปในนี้ หยิบสารขมมาดิ มึงเข้าใจที่กูพูดปะเนี่ย กูเข้าใจ แต่กูแค่ไม่เก็ตว่าเราต้องใส่สารในนี่เป็นจริงเหรอวะ มึงก็รีบทำแล้วก็รีบออกมา แต่ไอสารเนี่ย มันจะไม่อันตรายจริงเหรอวะ ลองชิมดิ You taste it. ขนาดมึงยังไม่กล้าชิมเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่อันตรายจริงๆอะ Why don't you taste it? ไม่มีกลิ่นนะไอ้แกมมึงชิมดิ ไม่เอา กูไม่กินผัก เกี่ยวเฮียอะไรกับผักวะ ก็กูไม่กินอะไรขมๆไง อ่ะ ถ้ามึงอยากรู้มึงก็กินเองดิ มึงแน่ใจนะ กูแน่ใจ กูทำรีเสิร์ชมาละ ทำรีเสิร์ชมาแต่ไม่ยอมแดก ไอ้หยก เฮ้ย นะ ขมชิบหาย มันก็ต้องขมเดี๋ยววะ มึงเล่นกินเกลียวซะขนาดนั้น Yeah. ขมติดลิ้นเลยอะ แล้วมีอาการอะไรไหม ก็ไม่มี มึงไม่เห็น Yeah. ตายเลย แต่กูขม Yeah, but it's, you know. อ้าปาก อ้าไหมอะ กูบอกให้อ้าปาก เคี้ยวด้วย ความหวานจะได้แตก จะได้หายขม เดี๋ยวพอไปถึงโรงงานแล้วเนี่ย กูกับไอ้แบ็คจะจัดการเรื่องสารขมเองปะเก็บของ มึง แต่ไอสารขมเนี่ยแม่งขมชิบหายเลยนะเว้ย เราทำเกินไปหน่อยป่าวะ Nah, it will be. วิธีเนี้ย I mean, you tasted it in super แล้ raw วมึงเนี่ย form. ก็ห้ามออกนอกแผนเด็ดขาด เข้าใจ The ปะ tank is pretty big. มึงลองคิดดูดีๆนะ ขนาดกูเนี่ยยังแดกไม่ได้เลย แล้วคนที่ซื้อไปอ่ะเขาแดกเขาจะเป็นยังไงอ่ะ กูว่าแผนเนี้ยมันทำให้คนด่าพวกเรามากกว่านะ ทุกครั้งที่เราทำเนี่ยมันมีคนด่าอยู่แล้ว มันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะเห็นด้วยกับเราอ่ะ มึง
แต่คนที่เขาซื้อไปอ่ะเขาโดนกับตัวนะเว้ยมันอิมแพกมากกว่าที่เขาดูในภาพในข่าวนะ ถ้ามึงกลัวมากอะนะ มึงก็ไม่ต้องไป เลิกพูดคำนี้กับกูได้ละกูไม่ได้กลัวกูอยากให้แผนสำเร็จงั้นมึงรับปากกูมาก่อน ว่ามึงจะไม่ทำอะไรให้แผนเสียอีก รับปากมา พร้อมละไป I mean, if you don't tell what you did, it shouldn't affect your group. I don't understand that reasoning. If you just go in and do that, well, maybe if they say that someone was in there and sabotaged it, but otherwise it's just gonna be like, you know, production failure. It could happen. Happens all the time. They recall a product and, you know, because they discover something in it or whatever. I don't know if that works so in Thailand, but that's how it works here. See, I don't really understand this plan because, I mean, like I said, production failures happens all the time. พอถึงเวลาตี 5พนักงานในโรงงานจะเปลี่ยนกะ แล้วพอเสียงสัญญาณดังขึ้น พวกมึงก็เข้าไปตรวจ Last year I had ดึงความสนใจมาให้มากที่สุด can of Coke that was จะแยกไปที่โรงงานผลิต off เครื่องดื่มของ and มั I น sent it in for testing and I got like 200 ไป Swedish crowns back in voucher because they found something off with some ingredient. And it was like, yeah, it must have been a production failure. มึงใส่ถุงมือก่อนไหมอะเดี๋ยวมึงไปจับนู่นจับนี่เดี๋ยวก็โดนจับกันได้พอดีอะ มึงกลัวอะไรวะ แก๊งเราไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม การตรวจลายนิ้วมือ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ยอย่าเพิ่ง question กับแผนกูได้ปะไป He has a valid point. Like, gloves is a good thing when you're breaking in somewhere. Because even if they don't, even if you don't have a record now, like, they would probably take your fingerprints from this and store it, and 10-15 years later when you're in a car accident or whatever and they take your fingerprints and they match it, you're gonna be in trouble. Like, ไฟขนาดนี้ไม่น่ามีคนอยู่แล้วป่ะ มึงไปเช็คให้ดี กูไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาด ไปได้แล้ว yeah, and here I am educating you kids on how to break in. Never mind, leave your fingerprints everywhere. Just do it. Don't listen to me. Well, you know, your hood is kind of not matching with the whole lab coat thing. And why did you steal a lab coat? มาทำอะไรครับเนี่ย คุณเตชิให้ผมมาเอางานวิจัยของเครื่องดื่มตัวใหม่ครับ ไม่เห็นจะมีใครแจ้งเลยครับว่าจะมีคนเข้ามา ทางคุณเตชิเขาเร่งมาอีกทีครับต้องส่งตรวจพรุ่งนี้ ถ้างั้นให้ผมไปเปิดไฟห้อง QC ให้เลยไหมครับ ไม่เป็นไรครับ Well, ผมดูเสร็จแล้ว
Well, he's actually not killing him. He's just taking him out. มาช่วยกูเอาร่างเข้าไปซ่อนข้างในก่อน มึงทำเกินไปปะวะ เมื่อกี้กูคุยกับพี่เขาได้แล้วอะ แล้วมึงเปิดหน้าทำไม ถ้าเขาจำหน้ามึงได้ พวกเราจะซวยกันหมด Yeah. ไหนมึงบอกว่าจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไง นอกจากไอ้ทวีอะแล้วนี่อะไรอะ ยังไงก็ไม่ตายหรอก เดี๋ยวก็ฟื้น อะไรที่กูต้องทำอ่ะ กูก็ทำ เพื่อให้แผนกูสำเร็จ มาช่วยกูได้ละ I mean, you showed your face. Why you can't just suck at these things? Like seriously suck. เอาที่มัดแขนมา ลิมิตของมึงอยู่ตรงไหนวะ มึงบอกว่าจำเป็น แต่คนที่เขาโดนเขาไม่รู้เรื่องนะเว้ย มึงอยู่เงียบๆได้ปะกูไม่อยากโดนจับได้ เอาที่ปิดปากมาดิ มัดขาด้วย Ah, is that like duct tape? Oh, it's gonna hurt like hell when they take it out of. But yeah, zip ties is actually a pretty good idea. They are really hard to break. ถ้าเจอคนอื่นเดี๋ยวกูคุย Well, ให้ impossible จะมี for ปัญ you หา to อะไร break. นักหนาวะ That's why police หรือว่าครั้งนี้ officers มึง in ไม่ได้คน different นำ countries use มึ them งเลยเรื่อง instead มา of ก regular handcuffs. สิ่งที่มึงทำกับพวกเขามันก็ผิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ ถ้ามึงไม่อยากทำอะกูไม่ว่านะ แต่มึงอย่าขวางทางกูก็พอ ปิดปากด้วย I mean, you tagged along. You could have tapped out. You could have faked sickness or whatever if you are this afraid. But you're actually putting everybody in danger. You're making the whole situation a lot more dangerous. นี่มึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะ พอได้แล้ว มึงช่วยพูดให้กำลังใจกูหน่อยได้ปะ มึงคิดว่าที่กูทำอยู่อ่ะ กูสนุกเหรอ มึงคิดว่ากูไม่กลัวเหรอ กูขอโทษ You should try to delete the footage of him กูอยากให้ showing มึง his ได้ใน face. สิ่งที่มึงต้องการ มีคนเห็นด้วยไม่ใช่ต่อต้าน เอาเหอะ พอถึงเวลามึงแค่ใส่สารลงในเครื่องก็พอ แล้วก็ถอดชุดเหี้ยนี่ออกได้ละ แล้วอย่าออกนอกแผนอีกอะมานั่งนี่ก่อน พอถึงตี 5แล้วค่อยเริ่มแผนกัน ยังไม่มีอะไรเลยของมึง กี่โมงแล้ววะไอ้แกม อีกสักพักไอหยกมึงว่าแผนเราจะเวิร์กปะวะ ต้องเวิร์กดิวะ ก็พวกเราเตรียมตัวกันมาแล้วนี่ แต่เรามีแค่ระเบิดควันเองนะเว้ย ถ้าเราสร้างความปั่นป่วนไม่มากพอแล้วสองคนนั้นโดนจับได้ เราจะเอาไงวะ กูเตรียมพูดมาด้วย
กูว่าไม่น่าจะวุ่นวายประมาณนึงแหละ พุเลยเหรอวะ ถ้ามึงสร้างมากเกินแล้วยามาฝั่งนี้หมดแล้วเราหนีไม่ได้อะ ไอ้แกมมึงใจเย็นก่อนดีวะมึงอย่าเพิ่งพากูเครียด กูแค่พูดถึงใน worst case เว้ย เราควรจะมี backup plan บ้างนะเว้ย มันยังไม่เกิดขึ้นมึงอย่าเพิ่งคิดมากเดี๋ยววะ Plan A, B, and C, and for all the contingencies. Always good to have, especially when you're breaking in somewhere. อีก 20 นาทีพวกคนงานจะเปลี่ยนกะมันจะมีเสียงสัญญาณพวกมึงเข้าไปปวดตอนนั้นได้เลย โอเค พวกกูพร้อม เห็นไหมกูบอกมึงแล้วไม่มีอะไรหรอก แกมกูถามอะไรมึงหน่อยดิ มึ What? งเคยมองตาใคร แล้วรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นปะ อะไรของมึงวะ มองตามึงแล้วไม่ได้จริงๆวะ มันจะต้องไม่ได้ดิวะมึง ข้างรักของมึงอะ มึงไม่เคยเป็นมึงไม่รู้หรอกเว้ย มึงรู้ได้ไงวะ ก็วันๆกูเห็นมึงอยู่แต่กับไอ้แบ็คอะมึงจะมีใครเป็นตัวเป็นตนวะ But you mean? กูไม่ได้คบ แต่กูมีฟีลแบบนั้นนะเว้ย มองตาครั้งแรกก็รู้เลยว่ากูชอบเขา คิดแต่เขามากกว่าเพื่อน ยิ่งอยู่ใกล้กูยิ่งรู้สึก แต่กูก็กลัวกูคิดไปเองข้างเดียว กูเลยไม่กล้าบอก กลัวว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไป มึงบอกกูข้างรักอะมึงทำของกูอีกมึงรู้ตัวปะ Yep. ใครวะ กูรู้จักปะ You just มึงไม่รู้หรอก said he's always with black. Put one and one together, and you have two. คนบางคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่แค่ได้มองตากันไม่กี่วิเขากลับทำให้เราอยากรู้จักเขามากกว่าทุกคนที่เราเคยเจอมาแปลกนะ มึงนี่ก็มีมุมเพอร์เจอร์เหมือนกันนะเนี่ย แค่กับคนนี้แหละมึง What's happening? พร้อมนะมึง Oh, Để okay. con làm cho Changing quick shift.ไอ้แบ็คถึงเวลาที่มึงต้องเอาสารขมไปใส่แทนเครื่องดื่มแล้ว Yeah, you're setting off the fire alarm at least. That's gonna get people, But that's, I mean, setting off a fire alarm, well, usually that opens every door instead of closing รายการ them. ผลิตจะอยู่ซ้ายมือ มึงเดินเข้าไปให้สุด แล้วเทสารขมใส่แทงซะ แล้วหลังจากนั้น กู
กูจะลบภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมด Good. เอง I was just like, Điไปได้แล้ว you ไป know, someone needs to delete the footage. กูว่าพอแค่นี้ก่อนปะวะไอ้โยกมึงจะจุดจริงเหรอวะไอ้โยกไอ้โยกอยามาไอ้โยก What are you doing? I'm with Graham there. Run! Run away! And you know, you shouldn't yell his name. Oh, so that dude is พวกคุณ there. มีรวมกันที่จุดรวมพล 1 ไปได้ ไอ้แบ็คมึงถึงรายการผลิตหรือยังงั้นมึงเช็คให้ดีๆนะว่าเครื่องดื่มตัวนั้นเป็นเครื่องดื่มที่ดังที่สุดของมัน This is not gonna end well, I think. We're gonna have a cliffhanger. Oof. Just put it in. I mean, it's not dangerous. And they're just gonna blame it on production failure or whatever. Or sabotage. But if I were that company, I would not tell the public that it was sabotage and just say production failure. To be honest. Because sabotage, that means that your fabric is unsafe and that might actually get people not to buy your products because they don't know if someone might throw in something more dangerous next time. So I would, hush it down and say production failure and just recall the product. มึงใส่ลงไปดิ รออะไรอ่ะ As a lawyer, that would be my advice for the company. บอกมึงใส่ลงไปไง มึงทำอะไรของมึงอ่ะ ช่วยแบ็ค What are you doing? ไอ้แบ็ค กูบอกให้มึงเอาสารขมใส่เครื่องไง Oh, I think it has. Okay. So yeah, that's actually pretty smart because, as I said, as a company, I would hush that down and say that it was a product failure, production failure, and just recall the product. But this, he can post this on Instagram. เหี้ยแบ็ค ทำไมมึงไม่ใส่สารลงไปในเครื่อง กูถามว่าทำไมไม่ใส่สารลงไปในเครื่อง Yeah. But now he has proof that they broke in and they did, so he could post anonymously on the internet that, hey, look what we did. We could have poisoned you all, but we didn't. Because we are not assholes. But this is unsafe. Or whatever. Why is he helping? Or, well, nice of you to help, but...
ช้อนช้อนรักลุกก่อนรักไปช้อนไปไหวปะเนี่ยเฮ้ยช้อน ทำไมมึงไม่ตามแผน มันเฮี้ยอะไร Ow. ไอ้เจ้าช้อนมึงใจเย็นก่อนช้อน That would have knocked him เพราะ out. มึงเนี่ย Yeah. ช้อน พวกมึงไม่ต้องมายุ่งเอาไป What did you think was gonna happen? งานนี้สำคัญกับกูมาก กูเชื่อใจมึง มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง I mean, what's wrong with you, Wine? I'm sorry, but what's wrong with you? พ่อกูต้องมาตาย เพราะความเฮี้ยจากพวกมัน Just follow the plan, it wasn't dangerous. ในวินาทีที่สติของผมเลือนลาง ลมหายใจกำลังจะขาด และใกล้ตายด้วยมือของชอน No, you weren't. มันทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่ทำลงไป You need to... ถ้ามันไม่ได้ผล เขาคงอยากให้ผมรับผิดชอบด้วยชีวิต I know it feels like you're dying, but you need to actually put pressure there for like a long time after someone's fainted. ถ้ามึงอยากทำแบบนี้ Okay, so that was Not Me, episode 6. We didn't get a lot of discussion this time, so I'm not gonna, rant about that for ages and ages. But yeah, White was like, in the end there, like, I'm about to die. Well, it feels like you're about to die, probably, because, yeah. But in reality, when someone is strangling you like that, you will lose consciousness, and if you pull away then, they're gonna regain consciousness after a little while. You need to put pressure there for pretty much a minute afterwards for you to actually die. So no, you weren't gonna die. He was just taking you out because he was, I don't know, he was like he did with the guards. I don't think he will actually kill you because then the series would end and But yeah, I get that he can't see that, but yeah. And yeah, the whole breaking thing, like I said, from I don't really get that plan. I'm kind of with White on the whole why. Because as a company, I would probably never tell that we had a break-in and someone sabotaged. Because, that gets customers not to trust me. But if we had like, something went wrong with all the automation and machinery, and we had a little mishap, so the taste is gonna be a bit off, nothing dangerous, but we are gonna recall this product. Customers forget that in like 5 minutes. So I didn't get that plan. I think White's deal with putting the canisters there and just taking a photo and like probably think, we're gonna post this somewhere with some kind of explanation would be much more logical, but I think White should have told everybody this and not just done it. But yeah, maybe it was a spur of the moment thing, I guess, but he could have, they obviously had communication devices. He could have, communicate a bit. So yeah, but what we did have in the beginning was the almost a perfect example of prisoner's dilemma. Kind of, they weren't separated, so but they can't really talk to each other. And if you don't know what prisoner's dilemma is, it's this kind of game theory thing that you read about in... Yeah, you need to read about game theory when you read political science, because it's usually... it's usually used in international relations and diplomacy work and stuff like that, because it's like this terror balance thing. And one of the examples that
usually is used is that you have two bank robbers and they have been arrested and they're put in separate rooms. The authorities have no other witnesses and can only prove the case against them if some of them starts talking. So each bank robber is faced with the choice of cooperation with the police and like give up his accomplice or remain silent. If they both cooperate, if they both remain silent, the authorities will only be able to, you know, convict them on a very small crime like break in or whatever. If one of them testifies and the other one doesn't, the one who testifies might go free or might get a lesser sentence because of immunity, and the other one will have a harsher sentences. So the first option, where they both remain silent, they might get like 1-2 years of jail time. The second choice, when someone testifies against the other, one of them might get 0 years of jail time and the other one might get 5, 10, whatever. And if they both testify against each other, they will partially be responsible and get like half and half, like 2 years, 2 years, so 4 years sentencing. And that's the whole idea of it. So the most efficient thing is just to keep silent, because that is the least amount of jail time. It means that, yes, you will suffer with your accomplice, but both of you will suffer a lot less than if someone of you talk. So that is kind of the prisoner's dilemma. And I think we got kind of a representation of that in the beginning when they were threatening him. Like, he sold out everybody and they would probably all been killed if that was a real situation. He thought he was saving them, but no. In reality, he sold them out to get the lesser punishment himself. If all of them had stayed quiet, yes, those two might have been beaten, but the others would probably never been found. And they couldn't really kill those two because they were the only connection they had to the others. So that's what I meant with this being a representation of prisoner's dilemma. And I can't for the life of me understand why White didn't recognize this, because he's supposed to have been on a fast track to become a diplomat. He should have read game theory. I blame this on the author. The author probably read a lot of law things and not a lot of political science courses. So yeah, it's not White thing, it's a script thing. But I would have liked that being played out, to actually think that White is pretty smart, because now sometimes White seems like stupid. Like, what have you been doing with your life? You're supposed to be this super smart, fast-track diplomat, and you don't even have the basic down. But other than that, yeah, it was an exciting episode. My pulse was like up again the entire episode, and I was stressed like shit. And yeah, like I said, fingerprints. Why did you leave them all over the place? Because in 10-15 years time, if you get into an accident or connected to another crime and they take your fingerprints and they have this on file, they will connect these two, and you might, depending on, you know, statutory limitation of statutory and all of that, you might actually be charged with this breaking as well. If they go to the police, you never know, but if they do. So White actually had a point there. Gloves is a good idea, guys. Gloves is a good idea.
But yeah, and I don't, yeah, I'm guessing there will be trouble next week because of White's decision and his lack of communication with the other parties. And yeah, we saw Graham talking about his one-sided crush. I kind of need Graham and Black to happen. I'm not sure if they, you know, are gonna dare that because of the shipping culture in Thailand and all of that, you know. OffGun is a thing, and for that to, even if it's like, you know, they are still having this thing and the actor is just playing, I don't know if they, unfortunately, I don't think we're gonna see that because of the shipping culture, which I think is such a shame. Such a shame. I don't like the shipping culture, but that's a discussion for other times because, yeah, then we're gonna have like 20 minutes of me ranting about that. So let's skip that today. I can rant about that another time. But yeah, as always, this is such a joy. I wish more people would take the time to really watch this series because it's so good. It's so good. And see you next week. Bye.